Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. One, two, three. Viva l'Algérie, yeah! Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Twejdem neɣ mazal? Bon, tazwara, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen i kunwi akk i d-yusan ar dagi, merḥba yes-neɣ i kunwi akk i d-yusan ar dagi. Ɣer tmeɣra-agi i d-thegga tdukla tadelsant Leqbayel akkagi, Momani, La Rose Berbère. Donc, ɣef uqerruy-is taselwant Nadia, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant justement mi d-tɛerḍeḍ, imi d-txedmeḍ tameɣra-agi. Nekkini ladɣa d iseɣ d ameqqran fell-i, c'est un honneur, puisque c'est le troisième gala akkagi i d-tsawleḍ. Donc, tanemmirt tameqqrant. Donc, avant de commencer, ad wen-d-iniɣ i merra, i kunwi d-yusan akk tanemmirt, uqbel ad nebdu, ilaq kunwi ad tcekkṛem iman-nwen, imeɛna-s afus, tiɣratin i kunwi di tazwara. Allez. Tanemmirt. Donc, j'imagine aql-aken-id en forme. Donc, tameɣra tgerrez, mebla ccek ad teskerm aɣebbar dagi, ɣas ulamma d lkaraj am akka tettwalim. Donc, tameɣra-agi i d-thegga-tt-id tdukla tadelsant neɣ l'association franco-berbère akkagi, La Rose Berbère de Montmagny. Ahil n tmeɣra-agi d amerkanti, d acu kan tettuhegga-d ilmend usmekti n tefsut imaziɣen, tefsut taberkant, tifsuyin n Leqbayel, donc pour la célébration du printemps berbère et du printemps noir 1980. Avant de vous faire juste un petit résumé, peut-être pour les enfants, neɣ i wid ur neẓri ara d acu yeḍran akk di tefsut imaziɣen n 80, tafsut taberkant, diɣ akken 2001, imi ɣas ulamma necḍeḥ, ɣas ulamma nefṛeḥ, ur ntettu ara daɣen akken d akken asmekti-agi, llant tyemmatin yettrun di tmurt n Leqbayel, llan ibabaten yettrun ɣef warraw-nsen i yemmuten 15 iseggasen ayagi ar deffir, neɣ 14 iseggasen ayagi ar deffir ma nuɣal ar tefsut taberkant, neɣ 35 iseggasen ayagi ar deffir ma nuɣal ar tefsut imaziɣen. Donc, ɣef annect-agi, mačči d lferḥ kan, d acu diɣen akin, yella lqerḥ deg wulawen, ɣef annect-agi ad nekker i merra, ad nbeddet yiwet n dqiqa n tsusmi, i wakken ad testreḥmeḍ merra ɣef yerwaḥ n wid yemmuten di tefsut taberkant, tafsut imaziɣen, neɣ wid yemmuten akk, i wakken nekkni akka lawan-agi ad nettmeslay s tmaziɣt, ad nerfed iqerray-nneɣ, u ad d-nini d imaziɣen s tlelli. Donc, dqiqa n tsusmi i wid akk yemmuten ɣef tmaziɣt, ma ulac uɣilif ad tekkrem akk s ibeddi, akked tsusmi. Tanemmirt tameqqrant, ad yerḥem Rebbi merra wid yemmuten ɣef tmaziɣt, wid akk yemmuten di tefsut imaziɣen, tafsut taberkant, neɣ wid akk nɣan iɛdawen n tudert, wid akk nɣan iɛdawen n tudert, imi d-qqaren nutni d imaziɣen. Donc, am akken t-id-nniɣ, j'espère aql-aken-id en forme, i wakken tameɣra-agi ad tgerrez s waṭas yis-wen, ma tgerrez, ma tebɣam i wakken ad tgerrez, ilaq d kunwi ad tt-isgerrzen, ilaq d kunwi ara ixedmen l'ambiance. Ma tebɣam, ma wen-d-fkeɣ ahil n tmeɣra-agi. Donc, i tazwara ad tt-nebdu tura s yiwet n terbaɛt. Tettwalim-ten-id akkagi d ifrax, ladɣa ma akka isem-is tdukla-agi-nni n dagi-nni, les Roses, la Rose Berbère. Donc, wigi-nni, amek ad sen-nsemmi, ijeǧǧigen imaziɣen, akka-yini. Ladɣa imi d tafsut, afus tiɣratin i les Roses Berbères. Nettqadar-it d ameqqran, aṭas ayagi i yebda ccna. Icebbeḥ Rebbi aṭas n wid imeqqranen dagi ssnen-t, nessen-it, nḥemmel tizlatin-ines. Wagi d Racid Mesbaḥi. Afus ara tini Racid Mesbaḥi. D Racid. Akin ar yiwen ucennay, nettẓra d akken ad wen-d-igerrez taswiɛt akken iwata lḥal, ad wen-d-yawi tizwayin igerrzen, tizlatin i tḥemmlem. Yecna mi d tameɣra-nni dagi iɛeddan, en tout cas, nekkini yelliɣ dagi d-animiɣ. Ḥakim Awisi, afus tiɣratin i Ḥakim. Donc, ar taggara n tmeɣra-agi, ad nuɣal i wakken-nni ad d-uɣalen ijeǧǧigen-agi n Leqbayel Imaziɣen, neɣ Leqbayel i wakken ad wen-d-awin tazwayt taneggarut. Tura taggara, ad tt-tekfum s ccḍeḥ, imeɛna-s alamma teɛyam, alamma ɛyan iḍarren-nwen. Allez, s yiwet n tezlit icebḥen s waṭas, yiwen ucennay nḥemmel s waṭas, i ɣ-yeǧǧan, n Tegzirt, Ḥmiduc. Azul fell-ak, TV Web Kabyle. Azul fell-awen, merḥba yes-wen TV Web Kabyle. Aql-aɣ ass-agi nwala arrac-agi, igerdan-agi ixeddmen akka les cours. Ouais. Acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef la troupe-agi de danse? Ben, wigi d les élèves-inu. Donc, ça fait waḥed 3 mois ayagi i commencé ttɛellimen. La choré nxeddem ɣef tura n Ḥamiduc, c'est la nouvelle choré nxeddem spécialement pour rendre l'hommage à Ḥamiduc. Donc, voilà. Donc, j'espère teɛǧeb-asen i le public, teɛǧeb-awen akk kunwi d-yettferriǧen akkagi. Donc, voilà quoi. Ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ isem-is, le nom de la troupe-agi? La troupe, isem-nsent les Roses Berbères. Ben, comme l'association isem-is la Rose Berbère, nutenti c'est des Roses Berbères. Voilà, tijeǧǧigin n Leqbayel. Ça commence de quel âge jusqu'à quel âge? Eh ben, l'âge-nsent tcommencer, t'as quel âge? De 8 ans ḥaca ma 15 ans à peu près, ouais. Donc voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, ar timlilit-nneɣ. Saḥit. Gma-tneɣ Racid Ṣebbaḥi, azul fell-ak, azul. TV Web Kabyle, aql-aɣ ass-agi nerza-d ɣer tmeɣra-agi d-thegga l'association meqqren, la Rose Berbère de Montmagny. Merḥba yes-wen. Nwala-k tparticipiḍ deg tmeɣra-agi, amek i tḥusseḍ iman-ik deg tmeɣra-agi n wass-agi? Tsemma tameɣra-agi nneɣ merra. Donc, ḥusseɣ iman-iw bien, akken i tḥusseḍ iman-ik kečči, i ḥusseɣ iman-iw, akken ḥussen iman-nsen arrac-agi-nneɣ lkul, d tameɣra-nneɣ ɛla kulli ḥal, voilà. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, ferḥeɣ imi ferḥen. Ma tettɛeggiḍ akka kra n ujdid deg Sigerjat, neɣ tettparticipi deg tmeɣriwin, ma yella akkagi kra n ujdid akkagi deg Sigerjat i d-iteddun? Ajdid, tu sais, mačči am zik. Zik, ad tesɛuḍ ajdid, il y a des producteurs, il y a, kima nqulu, les producteurs. Tura, ulac, tura internet-agi ad twaliḍ, ttrepikin, machin, bon. Mais ajdid kul ass yella, la, si, xedmeɣ quand même lḥaǧa, mazal kra n wussan akka ad xedmeɣ un petit CD, setta tuɣac, ncallah. D ayen yessefraḥen ara tesferḥeḍ akka. Ncallah, ncallah ad kun xedmeɣ yiwet taɣect am Takecbiha i ṣṣabun 12, ma tessneḍ-tt neɣ ma tecfiḍ, ur tecfiḍ ara keččini meẓẓiyeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mla à peu près am tinna. Dans le même genre, ncallah teɛjeb medden, voilà. Ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, a gma-tneɣ Racid, akken ǧǧa awal n taggara, Leqbayel i meṛṛa, wid akk i k-iḥemmlen. Mla nekk ad sellmeɣ ɣef arrac n Tqerbust akken ma llan. Ibrahim-agi dɣa ma yella tessneḍ ad tafeḍ, mačči d yiwen. Akken ma llan, ṣḥab Tazmalt, ṣḥab Aqbu, arrac-nneɣ s umata, Leqbayel-nneɣ s umata. Akken afud igerrzen, nessaram ad nemlil deg tedwilin nniḍen, deg teswiɛin nniḍen. Ad k-iɛuzz Rebbi, je te remercie ɣef l'invitation-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč daɣen, ma tqebleḍ akka bac ad nekk iseqsiyen. Je souhaite, ncallah, mazal ad nemlil ma yekteb. Ncallah, nessaram ad nemlil. Tanemmirt, lḥaǧ. Nabil, aql-aɣ dagi di Montmagny, di yiwet l'association meqqren Rose Berbère Montmagny, d-iheggan yiwet tmeɣra bac ad fitin, ad sɛeddin un après-midi dagi di Montmagny, di Fransa. Wagi d yiwen ucennay icennun s teqbaylit i d-yekkren dagi di Fransa, d gma-tneɣ meqqren Ḥakim Ɛwiset. Ḥakim, azul fell-ak. Azul fell-ak, lexbar? TV Web Kabyle, aql-aɣ nuɣal tikkelt nniḍen, ad nuɣal daɣen i tikkal nniḍen i d-iteddun daɣen. J'adore beaucoup ce que tu fais, TV Web Kabyle, ça permet d'élargir beaucoup de choses. C'est très beau ce que tu fais. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Daɣen nekkni s yes-wen ara nexisti, ma ulac-iken nekkni ur nezmir ara acku ara nxeddem ɣef. Eh, ur zakci, ma ulac-ik, ur nxeddem ara, ur zakci, ur ara lɛibad, donc c'est chapeau, c'est très bien. Bɣiɣ ad k-fkeɣ aseqsi, nwala-k tparticipi deg tmeɣra-agi, amek i tḥusseḍ iman-ik sur scène, amek i twalaḍ le public, est-ce que le public chaleureux, neɣ? Ça va, le public, neɣ am akken i k-id-qqareɣ, ça va, c'est un public qui est chaleureux, ils ont tous dansé, c'est un plaisir et tout. Donc c'était une très très bonne soirée, donc voilà, quoi. C'est bien, très bien. Yella tettheggiḍ akka kra n ujdid akka deg Sigerzat, parce que aṭas ayagi daɣen i Xedmeɣ yiwen album, les années 94, yeffeɣ-d. Xedmeɣ wis sin ur d-yeffeɣ ara parce que, yeɛni, jebdeɣ-d iman-iw tellement walaɣ amek la chanson-a kabyle amek tuɣal, wa yetteffeɣ n'importe quoi neɣ lḥaǧa, ugaɣ ad xeṣreɣ iman-iw. Donc, jemɛeɣ ayen i xedmeɣ, jemɛeɣ-t iman-iw. Donc j'espère que je vais le refaire et puis pouvoir le partager pour tous ceux qui m'aiment et tous ceux qui veulent, qui auront le plaisir de vouloir m'écouter, quoi. Yeɛni ur ttɛeṭṭil ara fell-ak, parce que aql-aɣ la fin de la soirée, presque 12 n deg yiḍ, dagi di Fransa. C'est vrai. Akken ǧǧa awal n taggara, acu tzemreḍ akk ad d-tiniḍ i Leqbayel i meṛṛa, wid i yettnezhen TV Web Kabyle? Eh ben, ad sen-iniɣ akk azul fell-awen s umata, akka i qqaren, ah. Voilà. Et puis, ansuf yis-wen akk, TV Web Kabyle. Et puis, ar tufat, ncallah, yid-wen akk. Tanemmirt-ik. Ihi nekkni ad wen-d-nini tanemmirt-nwen mi d-teqqimem akka lawan-agi bac ad tnezhem l'émission-agi neɣ la vidéo-agi wen-d-nexdem akka ass-agi-nni. Akka i yessagerrez daɣen ad twalim aṭas n leḥwayeǧ i d-iteddun. Neǧǧa-wen lehna, ttḥadaret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen. Neǧǧa-wen lehna.